80 шықәса ихыҵуан Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти зыҽрыԥсазтәыз аусзуҩ, Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ, аҽыбӷа ҟазаразы жәларбжьаратәи акатегориа змаз аӡбаҩ Валери Чынчор-иԥа Барцыц. Гәдоуҭа ақалақь аҟны изызҳауаз, иара дхәыҷы аахыс амҵәышәымпыли, аҽыбӷа ҟазареи ашьапылампыли дрызҟазан. Ашколтә командақәа дырхыԥхьаӡаланы изныкымкәа аспартакиадақәа дырчемпионхахьан. Анаҩс Аԥснытәи еизгоу акоманда даланы ииааирақәа рхыԥхьаӡара еизирҳауан. Ашкол даналга аспорт инаваргыланы иҵара иациҵоит Киев, анаҩс Аҟәа, аинженер-технолог изанааҭ ала, уи қәҿиарала ихиркәшоит, аха аспорт аԥыжәара агеит. Валери Чынчор-иԥа сашьа иакәын. Ҳанацәа иаҳәшьцәан. Ҳарҭ аиҳәшьцәа хәҩык ҳаҟан. Ну, еиҳабыз са сакәын иҟаз, иҟоу макьана. Нас Валери Чынчор-иԥа. Аха иара убас даҳԥхьаӡон, аиҳабырагьы иаҳҭон. Иԥсахы дыцыз убас зегьы ӷьаҵәы-ӷьаҵәы ҳәа зегьы дрышьҭан. Аҭынхацәа роума, аҩызцәа роума, ҩызада иара ус дзыҟалаӡомызт. Иахьатәарак аҩызцәа ракәын имаз, ирацәангьы иман. Убас пату рықәиҵон, пату иқәырҵон. 23, 24 шықәса араҟара ихыҵуан. Абра еиҳабыс дҟарҵеит аспорт аганахьала, председатель комитета Абхазиа. Убри аспорт аганахьала иара ихы ақәиҵеит, бзиа ибон, даарагьы акрилшеит. Аԥсуаа дрышьҭан, аԥсуаа спортсменцәа ирацәаны иҟалар иҭахын. Усҟан аамҭа ус иҟаӡамызт, аспорт абаҟаз, аха иара мчыла, мчыла аспорт аганахьала даараӡа аус дуқәа ҟаиҵеит. Иара председательсгьы даныҟазгьы, нас председатель Олимпийского комитета ҳәа дҟарҵеит. Убасҟан ауми Урыстәыла убра еиҳабырас иҟаз зегьы асвиаз бзианы иҟаиҵеит. Абарҭ, урҭ, аурысцәа, Урыстәыла иҟоу ара Аԥсны, даараӡа ацхыраара, иара илшо ацхыраара ҟарҵеит. 1967 шықәсазы Валери Барцыц Гәдоуҭа араион абаҩрҵәыреи аспорти рхеилак хантәаҩыс дҟалоит. Хырхарҭа рацәала инапы злакыз аусқәа рҟны аиҿкааратә ҟазшьа ҷыдақәа ааирԥшуан. Еицҳазҳаит, аха еиҳарак са дызлаздыруа ала, аспорт аҿы иибаз аџьабаа инамаданы иҟаиҵазоуп. Аиашазы, иара спортсменк иаҳасабала иналукааша аӡә иакәны дыҟаӡамызт, аха аспорт аиҿкаараҿы иара аибашьра ҟалаанӡагьы, даныҷкәыназгьы Гәдоуҭатәи аспорт комитет дахагылан, еиҿкааҩык иаҳасабала илшоз рацәан. Аибашьра ашьҭахь раԥхьатәи Аԥсны аспорт аилак иҟаз напхгаҩыс аус иуан. Валери иаарала убри илшаз рацәаӡоуп аспорт арҿыхара, аспорт аҿы аиҿкаара. Иуҳәар ҟалоит, Валери аспорт аусзуҩцәа рыҩныҵҟа ҳаҭыр зқәыз уаҩын. Уи анҭыҵ, Аԥсны анҭыҵгьы ирдыруаз уаҩын, иҷкәын заҵәы машәырла дҭахеит, аха игәы камыжьӡакәан аус иуан, ианакәызаалак Гәдоуҭа иқәлацәа, ҳақәлацәа ҳҿы пату иқәын, ииҳәоз акраанагон. Аԥсуа спорт аҩныҵҟа Валери Чынчор-иԥа Барцыц илшаз рацәоуп. Уи Валери Логәуа, Валери Делба уҳәа ирацәаҩны аспорт аҿы аџьабаа збахьаз рыгәҭа игылоу иоуп. Аҟәа аамҭала Аҟәатәи Динамо СССР алига иналалаз аамҭазы абри акоманда напхгаҩыс дыҟан. Усҟантәи аамҭазы ирылшеит Аҟәатәи акоманда раԥхьаӡа акәны аҭоурых аҿы СССР ачемпионат аҿы ахәмарра. Убрагьы илшаз рацәоуп. Иԥсҭазаара даналҵгьы, ҳәынҭқаррак уаҩык иаҳасабала Гәдоуҭа акультура хан аҿы дыкҿаҵаны, ҳауаажәлар аспорт аусзуҩцәа днаскьаргеит. 1995 шықәсазы Аԥсны иреиҳау аилак апрезидиум аӡбамҭала Валери Чынчор-иԥа ианашьан Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти зыҽрыԥсазтәыз аусзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡы. 1996 шықәса инаркны 2003 шықәсанӡа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә спорт еилакы дахантәаҩын. 2004 шықәсазы атәыла ахада иаԥшьгарала абаҩрҵәыреи аспорти рҟны илагала ду азы Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ианаршьоит. Шықәсы рацәала аус ицызуаз иахьагьы иҟамзаара шырныԥшуа рҳәоит. Аспорт акәын ԥсҭазаарас иҳамаз иареи сареи, уаҳа даҽа ԥсҭазаарак имаӡамызт. Есымша аспорт аҿы дадгылан, аспорт аҿы аус иуан. Иара усҟан ҳара ҳанеибадыр, аспорт комитет Гәдоуҭатәи дахагылан иара, араионтәи аспорт комитет. Убраҵәҟьа ҳаибадырит, убраҵәҟьа, убри нахыс аусура ицура ҳалагеит. Нас иара арахь Аҟәаҟа диасуеит, аусура, Аҟәаҟа даниаслак, иара нас иҵегь иааигәаны, иҵегь ҳаибадырит, иҵегьы, нас ус аус шеицаҳуаз, аибашьра мыжда иалагеит, аибашьра ианалага, ҳқьаад хәыҷқәа ҳаманы Гәдоуҭаҟа ҳцеит. Уа еиҿаҳкааит аспорт комитет иаразнакала. Аспорт хкқәагьы, футбол, шьапылампыласреи атлетикаласи азыҳәан аспорт хкқәагьы ааиҿаркаан, ҳатренерцәа, Анцәа иныҳәаша, Ахра Ладариеи Назарс Лолитеи убри аспорт хкқәа ҩба амҩаԥгара ҳалагеит. Абарҭ Тҟәарчалааи Очамчырааи Гәдоуҭааи ахәыҷқәа ракәын нас убри нас еизганы ирыман акомандақәа, избанзар, нас Гаграа арахь имааӡеит, Гәдоуҭаҟа иаҟаӡамызт. Нас Очамчырааи Тҟәарчалааи ракәын еиҳарак, нас Гәдоуҭатәи ахәыҷқәа, нас убри ибзианы еиҿкааны иҟан. Чынчор-Ильичи Валери Андреевич Логәуеи рыбзоурала атурнир ахь иҳашьҭит шьапылампыласра акоманда. Атурнир ахь ианаҳшьҭ, ақырҭцәа ҽшьра иалагеит. Они пишут, на каком основании Абхазия участвует. Аибашьра цоит, ҳара атурнир ҳҽалаҳархәит. Убри даара гәахәарыла, даара ибзианы ирыдыркылеит. Уара Урыстәыла ҳахьнеизгьы, иахьнеизгьы, ахәыҷқәа ахьаҳашьҭызгьы хәыҷык иџьаршьеит. Аха ицеит акоманда, ҳфутбольная команда Новороссийск. Убригьы ус дуны ҳәа исыԥхьаӡоит сара. Насгьы авторитет иман цәгьалаҵәҟьа аиҳабыра рҿы. Сара зны-зынла сыхәмаруашәа исҳәоит, нас СССР анаҟазгьы авторитет умамзар, аӡәгьы дуцхрааӡомызт. Хәыҷык авторитет, а, Чынчор-Ильич Барцыц, мы знаем, а, ҳабас ҳанрыҳәоз, нас ҳнапқәа спорткомитет анырҳәалак, ма Валери Андреевич дааргәалашәон, уи аҟынтәи шәааижьҭеи, Барцыц иҟынтәи шәааижьҭеи, мап, мап, аӡәгьы ҳцәигӡомызт. Валери Барцыц аҽыбӷаҟазаразы жәларбжьаратәи акатегориа змаз ӡбаҩын, илшамҭақәа ирыбзоураны Москва имҩаԥысуаз 22-тәи олимпиатә хәмаррақәа рҟны аӡбаҩцәа реилазаара даладырхәуеит. Иналукааша иуснагӡатәқәа иреиуоуп Аԥсны Олимпиатә еилакы аиҿкааразы иаԥшьгамҭа, иреиҳау аспорт ҩаӡарақәа раарԥшраҟны иџьабаа ахә ҳаракны ишьатәуп. 2001 шықәса азыҳәан иӡбеит Аԥсны аҳәынҭқарра олимпиатә комитет аиҿкаара. Аиҿкаара, аха уа иара устав ҟарҵеит, акит, зегьы шьақәдырӷәӷәеит Минюст аҟны. Нас ари ус, астав ус иҳәоит, аспортсменцәа иҟақәоу абра, аспортсменцәа дуқәа, егьиқәа хыԥхьаӡарала иалахәу еизаны, акандидатура ықәдыргылоит, ну, алхрала дҟарҵоит. Иара далырхит, 10 шықәса дыҟан. Аха убри аамҭа ақәшәеит, 2001 шықәса инаркны 2011 шықәса рҟынӡа, ну, ицәгьан даара усҟан, хьаас ҳазмадаз, анахь уцаргьы руамызт, арахь уцаргьы руамызт. Ус ишыҟаз абри 2011 шықәса рзыҳәан, убыс сеиҳәеит, хәыҷык сықәрагьы шьҭа имаҷым, агьим, абри аганахьала абра џьабаа убар ишԥаҟало, егьи иҳәан, уара уи бзиоуп, аха ацхыраара аҭахызар, нас саргьы усҟан Межуков ҳәа даамзи, Олимпиа комитет Урыстәыла аиҳабы, ну, ҳаиҩызцәан, даара ҳаизааигәан, нас абри џьара апланқәак ҳаур, егьи уахь ҳцар иаҵаҩуп, егьип ҳҳәан, ҳаицәажәаны аизара ду мҩаԥыргеит, отчет ҟаиҵеит, иҭабуп ҳәа иарҳәеит, нас уи Алеко Гәарамиа далахәын, убысҟаны сыӡбахә иҳәан, салырхит. Салырхын, аусура ҳалагеит, иаргьы усҟан иԥсы ҭан, Валери Чынчор-Ильич даауан, ақьаадқәа ирымаз, абри ауставқәагьы зегьы нтәарак еиҭаҳадтәалан, даара џьабаа адибалеит. Насгьы илашәа цәгьан, егьи иашамкәа аӡәы акы иҳәаргьы, аполитика аганахьалагьы даара џьабаа ибеит, ус спорт мацара акәӡам, Аԥсны аполитика аангьы џьабаақәа маҷӡам. Аԥсны, ишԥасҳәари, Аԥсны аҳәынҭқарра, ажәлар иаҳа еиӷьхар рыԥсҭазаара аҟны иаргьы иажәа алахәын, иҳәон. Даара пату змаз, Гәдоуҭа мацара акәым, Аҟәа мацара акәым, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо, Аԥсны анҭыҵгьы абри аҽыбӷаҟаза аспорт аганахь аԥхьа иргылан, даара пату зқәыз уаҩын. Ауаҩы цаҳәцаҳә. Аспорт аан игәамԥхо акы аҟазар, иаразак иаартны иҳәон. изакәызаалакгьы, ари аҽыррақәа раан уажәы, ишԥасҳәари, уагьы ари аԥсуаа убас иҟоуп, аҽқәа ндырҩуа, уа зегьы аӡәк иҳәоит, аӡәк иҳәоит, еилалоит, иара иакәымзҭгьы уи акгьы ирзыҟаҵаӡомызт, убри ажәала ишесуаз мацара иаанхон аҽқәа рзымырҩуа. Аха иара убриаҟара дыџьбаран, днеины ажәак анриҳәалак, иаразнак изхәыцуан. Ауаҩы убас дыҟоуп, аџьабаа ду иӷәӷәаны ианибалак, нас, ишԥасҳәари, аусура данаҟәыҵлак дырхашҭуеит. Аха ҳара ҳгәы ҭынчуп уи азыҳәан, избанзар, иганахьала, дкаҳмыжьӡеит, арак мҩаԥаагом, џьара, ну, ишԥасҳәари, иԥсҭазаара шыҟоу, акры иҭахым, акгьы иҳалшо зегьынтәалак акы иҳаигаҳмырхаӡеит. Валери Чынчор-иԥа Барцыц иԥсҭазаара зегьы аспорт иадҳәалан, аспорт ахь зшьаҿа еихызгоз аҿар реиҵааӡара, адгылара рыҭара еснагь хықәкыс иман. Уи инапы здикылаз дарбанызаалак игәалашәараҿы дынхоит. Асҭанда Оҭырԥҳа, Саида Гәхаа, Абаза ТВ.